Un rato awe a tabata parti pa presenta e mocion di e Mediaraad, tuma nota cu ban sosten tambe. Por elabora un poco riba esaki? Sigur cu si. Mi kier avisa pa kita tur e malentendimento kisas di parti di media pa loke ta e Mediaraad. E Mediaraad ta simplemente un conseho riba loke ta media y e Mediaraad ta bay consisti di netamente di periodistanan, di hende cu ta traha den media pa asina traha riba, sigui traha riba e calidad di media. Loke kisas mi no a elabora pero mi ta wak tambe actualmente den persona mes tin hopi hende hoben ta trahando den media y hopi di nan ta haciendo hopi bon trabou y mi ta kere sigur sigur nos por sigui crece den e area ey. Ta pesey ta idea cu nos ta bin cu un Mediaraad cu ta bay traha manehonan kisas kico ta cursonan kisas cu cierto periodistanan tin paso mi sa cu tin periodistanan ta haci hopi bon trabou, nan ta duna hopi hopi tempo di nan mes den e trabou aki pasobra mi sa cu periodismo ta un trabou cu casi 24 ora bo mester ta available pa wak loke ta pasa den noticia na Aruba y esey ta idea di Mediaraad pa nos structure pa dune un mas un base mas amplio y netamente den e Mediaraad aki ta periodistanan mes ta bay sinta eyden y duna nan consehonan con nan ta wak e trabou di periodismo di media mester worde haci na Aruba. E ta algo cu ta den tur pais, hopi pais na mundo tin un Mediaraad, anto mi ta kere e no ta ningun forma di censura ni cera, cuando bisa di cera boca di ningun media, pero al contrario di traha riba e calidad di periodismo, mantene e calidad, kico por haci, con por wak y naturalmente manera esey ta boso trabou tambe di periodismo pa vigila e trabounan di tur gobierno, cualkier gobierno di nos tambe, cualkier gobierno cu ta bay tin den futuro, con nan ta traha, kico nan mester worde bisa, na ki manera, ki reglanan nan mester worde trata. Dus esey ta mas e idea di Mediawet. Dus si boso ke mas informacion kisas sigur sigur ta habri pa sigui comparti e idea aki di bosonan y naturalmente den mocion cu mi a presenta tambe cu a worde aproba ta bisa tambe pa acelera pa bin cu e proceso di e Mediawet cu involucracion di e media tambe pa nan tambe por ta den e proceso pa duna nan opinion y asina bista kico ta e Mediaraad. Pero hopi ta na altura cu tabatin organisacion caba di medianan di diferente website, corant cu a uni cu na final di dia esaki no a funciona? Si, mi sa cu den pasado tabatin un organisacion asina cu e no a cana bon. Mi tin na altura mi no tin tur e detayenan pero mi tabata sa si cu den pasado tabata e comision. Mi no sa kisas si esaki por ta un intento nobo pa bin atrobe, por sa kisas tin hendenan nobo den e area cu lo ta interesa pa pick esai op. Dus mi ta kere ta un bon inicio, un bon manera pa nos cuminsa di nobo, anto bo sa cuminsa riba un fresh link pa wak kico tur por haci den e area di media aki. Pasobra mi ta kere ta importante pa nos tur ta traha hunto riba e area di media y educa nos pueblo. Pasobra mi ta kere esey ta e trabou y e meta cu nos tur tin. Kier agrega algo mas riba su camera? Well, mi ta bisa mi kier a gradici pueblo cu a sigui nos durante 5 dianan di tratamento di presupuesto 2022. Al final awe nochi nos a aproba e presupuesto 2022 y mi mester bisa cu a keda na final di tur e reunionnan a keda presenta un 43 mocion, a keda presenta di tur e fraccionnan di parlamento y mi ta contento, mi mester bisa personalmente, sinceramente tambe, cu tabatin 19 mocion cu a keda aproba unanimamente. Cu mi ta bisa, bo ta wak toch, a pesar di tin ora e diferencianan politica, toch nos ta traha pa e pais Aruba y esey ta mustra bunita cu tin mocionnan cu berdaderamente tur partido ta sostene nan pasobra ta pa bienestar di pueblo di Aruba y di otro banda tin mocionnan cu no a wordo aproba di cualkier otro partido, pero esey hopi biaha tin te maken di con el a wordo presenta of cierto palabranan cu ta hinca aden of cierto procesonan cu ya ta andando caba cu eigenlijk bo no mester di un mocion. Dus esey ta eigenlijk loke parti di e mocionnan, pero mi ta hopi hopi contento si cu con e proceso a bay cu e presupuesto a wordo aproba y danki na pueblo di Aruba tambe cu a sigui nos durante 5 dianan aki.